Czym dla was jest miłość? Miłość? No miłość jest uczuciem, jest pewną więzią, Którą się darzymy. która istnieje między dwoma osobnikami Homo sapiens, osobami myślącymi, które po prostu pragną Być razem. nie, pragną dla siebie jak najlepiej, którym nie zależy wyłącznie na sobie, na swoim ego, na swoim ja. Nie są egoistami, lecz nie kierują się po prostu naturą zwierzęcą, naszą ukrytą, tylko potrafią zaspokoić swoje libido, swoje potrzeby, różne, nie wiem, seksualne na przykład również, które są problemem dzisiejszych czasów. I potrafią po prostu sobie dawać tego, czego potrzebują psychicznie. Sorry, mam takie pytanie. Czym dla was jest miłość? Jak się nie wypowiadam? Związek dwojga ludzi, mężczyzny i kobiety. Nie wiem. Uczucie między dwojga ludźmi. Czym dla was jest miłość? Z zobowiązaniem. Ale tylko? Zobowiązanie? No, Coś jeszcze? czym jeszcze? Obowiązkami, oddaniem, szczęściem. Kasia, powiedz mi. Właśnie o tym dyskutujemy i próbujemy dojść do jakiegoś wniosku, ale ktoś nam przeszkadza. A jeżeli można wiedzieć, o co chodzi? Będziemy w telewizji, będziemy w telewizji. No miłość jest najważniejsza, przynajmniej dla mnie. Jest szczęściem, no i zobowiązaniem. No cóż mogę dodać innego? Myślę, że Kasia ma rację, zdecydowanie. Popieram to, co powiedziała, w pełni się z tym zgadzam, ponieważ sądzę podobnie. Nie wiem, co by tu jeszcze dodać do tego. No. Chciałem jeszcze dodać, że zawsze mamy takie szczęście, że musi nam się coś na rynku przytrafić. Ogólnie to już... Nie wiem skąd to się bierze. A o co chodzi? Miłość, miłość. My są z Niemiec i prawie, że nic nie rozumiemy. Nie verstehen. To ja tylko po niemiecku. To proszę powiedzieć, my mamy tłumacza, on przetłumaczy. Dokładnie. Proszę powiedzieć po niemiecku. Nie, Wiecie, że były Niemkami. Dokładnie. Jezu, jak trudno znaleźć kogoś, kto wie, co to znaczy miłość. Kasia, wypowiada się. Nie, nie jestem mądrzejsza. Jesteśmy doświadczeni w tych sprawach. No to Jeszcze nie. nam powiedzieli lub osobom, które są niedoświadczone. No właśnie, my nie jesteśmy jeszcze doświadczeni. Co my... No ale co rozumiecie przez Piękne uczucie. miłość? Nie, Że Kasia. chcecie tylko piękne uczucie? No, nie wiem. Radość. Wspaniałe uczucie. No. Fajnie. Miłość to fajna rzecz, no. Ale rzecz? No, warto się. to uczucie, uczucie, no. Tylko czasami Nie wychodzi. nie wychodzi. No. Kasia, tak jak miałeś opis na gadu-gadu. Jaki? No ten, o tych zmarszczkach. No powiedz Kasia go. Powiedz go. Ja go nie pamiętam. O wojnach chyba coś tam było. Aha, no. No. Z miłości jak wojna. Łatwo ją zacząć, ale trudno skończyć. No. To pięknie powiedziałam. Albo nie, miłość nie może mieć zmarszczek, może mieć tylko blizny. Też. Dobre. Co to jest miłość? Oczywiście, że wiemy i nie będziemy się na ten temat wypowiadać, dlatego że to każdy powinien powiedzieć na co. A kili się. Kicie. Definicja słowa miłość? No albo co wy rozumiecie? No dla przez mnie słowo? miłość to jest uczucie pomiędzy dwojgiem ludzi albo jakąś większą grupą. Chodzi mi tutaj o rodzinę. Przede wszystkim uczucie. Jakiś taki stan emocjonalny, trwały. Trwałe uczucie między dwojgiem ludzi. O, pozytywne uczucie. A czym się cechuje miłość? Jakie ma cechy? Cechy miłości. Miłość jest trwała przede wszystkim. Jeżeli jest prawdziwa, to jest trwała. I no, miłość jest wymagająca, wymaga od dwojga ludzi wierności, zaufania. Miłość? Duże słowo. Uczucie do drugiej osoby. A czym się cechuje? Jakie są cechy miłości? Zaufanie na pewno. Też zaufania na pewno. To jest chyba główny cel, można powiedzieć.
To już tak przychodzę, bo światło po prostu szukam sobie... tak, może koleżanka jeszcze raz zacząć? Będzie miło. O, no to jeszcze raz. No to jest to główna cecha tego i na pewno się na tym cechujemy, na zaufaniu. To jest bardzo wielkie słowo. Miłość. A czym się cechuje może? Wszystkie na cechy, co? No wie pani co, to jest słowo, czy ja wiem, o spotkaniu się z kimś, być z kimś, być razem z kimś, bo będąc dla siebie partnerem z jednej czy z drugiej strony. Także to jest bardzo wielkie i ogólne takie słowo, którego nie można sprecyzować dokładnie, co to jest. Dokładnie tego nie można sprecyzować. Każdy to odbiera inaczej. Ja odbieram to inaczej, pani na pewno też inaczej, czy koleżanka też inaczej. Pan może coś doda jeszcze? Ciekawego od siebie? To jest zbyt temat taki osobisty, żeby na forum publicznym gadać wśród osób postronnych. Klub Filmu Niezależnego. Filmy śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.